Me oleme tutvunud Liibanoni kultuuriga, olnud sõjaväebaasis koos terve bändiga, näinud, kuidas Eesti sõdurid elavad siinses miljöös, mida nad siin teevad, ja näinud põhimõtteliselt kõik seda, mida tavainimene paraku ei näe. Seega mul on ülimalt hea meel, et ma olen siin kuidagi läbi väravate sisse saanud ja mind on kutsutud siia nii esinema kui ka siis üldse nägema, mis tegelikult siin Liibanonis toimub. Mulle võib-olla kõige enam jäi meelde see päev, kui me läksime Blue Barreli juurde, ehk siis Liibanoni ja Iisraeli piiri äärde siis ja kuidagi see tunnetus, et sa tajud, et kõik on nii käega katsutav ja nii lähedal, aga samas kõik on väga segane samas, et olla selle vahel, see oli nagu füüsiliselt kuidagi veider, aga väga kift. Ma sain reaalselt olla selle koha peal, selle olematu nii-öelda rahu joone peal. Selles suhtes lähen ma esinema sõduritele erilise tundega, mul on alati laval erilise tundega, aga täna on selles suhtes erakordne, et see on mu esimene visiit üldse Liibanoni. Ja teades nüüd seda ka, et lõuna Liibanoni on tegelikult niivõrd raske saada, et tavaline tsiviilisik tegelikult väga lihtsalt siia üldse ei saagi. Ja nüüd teada, et mul tuleb nüüd elus esimene ja võib-olla ka viimane kontsert siin, see teebki selle väga-väga eriliseks. Ja veel, et siin on eestlased ja muud inimesed ka igalt poolt üle maailma, et väga eriline.